Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Жьҭаарамза 30 Аԥсны аполитикатә репрессиақәа ирылаӡыз ргәаларшәара азгәарҭоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥсуа ҳәынҭқарра арҿиараҟны аҭыԥ ҷыда ааннакылоит, уи аусзуҩцәа иахьатәи рымшныҳәа азгәаҭан. Афон Ҿыц ақалақьи Сосновый Бор ақалақьтә округи аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргыларазы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Жьҭаарамза 30 Аԥсны аполитикатә репрессиақәа ирылаӡыз ргәаларшәара иамшуп. Харада хара рыдҵаны иҭархаз рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны аиҳабыра, аминистрцәа реилазаара, Аҟәа ақалақь ахада, апарламент адепутатцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Ажәабжь иациҵоит Алхас Ԥсардиа. Дыҟамзар ҟалап аԥсуак 37-тәи ашықәс хьанҭақәа раан Сталини Бериеи имҩаԥыргоз арепрессиақәа зхьымсыз. Усҟантәи ашықәс еиқәаҵәақәа рзы харада ахара рыдҵан иҭархаз реиҳарак аԥсуа интеллигенциеи аполитикатә усзуҩцәеи рхаҭарнакцәа роуп. Изыхҟьаз рзымдыруа рыҩнқәа ирдәылган идырӡуан. Миллионҩыла асовет ҳәынҭқарра ауааԥсыра рыԥсҭазаарақәа ҿахҵәан. Иахьатәи амш ашықәс еиқәаҵәақәа ҳазҿу, урысшәала иахьӡуп атеррор ду. 1937-37-тәи ашықәсқәа рзы харада ахара рыдҵаны ирӡыз Аԥсны аҵеицәа ргәалашәара иазку мшуп. Убарҭ амшгьы ҳамоуп, аха уажәшьҭа 10-ҟа шықәса ҵуеит, абри иҳамоуп абаҟа. Убарҭ ргәалашәара иазку. Убри азоуп иахьа абра ҳзааз. Арепрессиақәа ирылаӡит еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, урҭ рнапы злакыз аусқәа еиуеиԥшымызт. Ҳтәылаҿы аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз ргәаларшәара амш азгәарҭоит 2006 шықәса раахыс. Абаҟа дыргылеит 2011 шықәсазы. Аԥсны Жәлар Реизара аҿаԥхьа иҟоу апарк аҿ игылоу абаҟа аҿаԥхьа иҭархаз ргәаладыршәарц имҩахыҵит Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба, аминистрцәа реилазаара, ауаажәларратә усзуҩцәа. Есымша иҳәалатәуп, иара ари мцхәӡым, џьоукы ргәы иаанагозар ҟалап, абри шьҭа шәаҟәымҵ ҳәа, ари мцхәӡым, ари ҭоурыхуп. Аҭоурых убас иҟоуп, аҭоурых ухашҭыр, еиҭа иҟалоит. Ари ҳҭоурых аҿы даара ихҭыс бааԥсны иҟоуп, ахҭыс бааԥсқәа ҟамларазы убарҭ ахҭысқәа бзианы иугәалашәазароуп. Усҟан имҩаԥнагоз Сталини Бериеи зхадараҿ иҟаз аҳәынҭқарра имҩаԥнагоз аполитика аԥсуаа милаҭк аҳасабала шьаҭанкыла рықәгара хықәкыс иаман. 7000-ҩык инареиҳаны Аԥсны ауааԥсыра аполитикатә репрессиақәа ирылаӡит. Инагӡам адыррақәа рыла 37 шықәса инаркны 36-нӡа идырӡит 2186-ҩык. Иҟоуп иреихсны иршьыз, убас абахҭаҿ ибжьаӡыз. Ашықәс еиқәаҵәақәа зхьысыз иреиуоуп Анатолии Вероникеи Иорданаа рҭаацәара. Аҵара иман, Нестор Лакобеи иареи еизааигәан. Риҵахь узго амҩа аҟаҵара, Пицунда аӡбаара арбара, иара ихаан иалагахьан аиҳабыра рыҩны аргылара, асасааирҭа «Аԥсны аихамҩа» уҳәа ирацәоуп дызлахәыз аусқәа. Иара 1935 шықәсазы ақалақьтә совет хантәаҩыс даман, аха ихьысит 37-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа. У нас уничтожали всех, и стариков, и молодых, и даже детей. Опустошали семьи. Из нашей семьи мой отец Анатолий Иордания, трое его братьев, Игнат, Иснат, Алёша, все они были расстреляны. Жёны были сосланы в Сибирь, а мы, дети, остались. Под корень была уничтожена абхазская интеллигенция. Интеллигенция, которая только что народилась. Молодые, образованные, умные люди. Они все закончили московские и ленинградские вузы, приехали строить своё любимое государство. И все они были уничтожены. Изызҳауа аҿар аиҵбыратә абиԥара ирдыруазароуп ари аҭоурых, инеимда-ааимдо инагалатәуп, ҳмилаҭ иахьа уажәраанӡа иааирцаз ирхыргахьоу агәаҟрақәа бжьамӡырц азыҳәан. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит апрофессор, афилологиатә факультет адоктор Екатерина Бибиаԥҳа лышәҟәы «Харада хара здыз» аӡыргара. Иазгәаҭатәуп ари атемала ашәҟәы автор ахԥатәи лышәҟәы шакәу, иаарласны иҭыжьхоит иара аԥшьбатәи ахәҭагьы. Аусмҩаԥгатә иалахәын ауниверситет арҵаҩратә еилазаара астудентцәа. Аполитикатә репрессиақәа раан харада ибжьадырӡыз ргәалашәара амш аҽны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит Екатерина Бибиаԥҳа лышәҟәы «Харада ахара здыз» аӡыргара. Иазгәаҭатәуп ари ашәҟәы автор ахԥатәи лышәҟәы шакәу ари атема ала, иаарласны иҭыжьхоит иара аԥшьбатәи ахәҭагьы. Екатерина Бибиаԥҳа еизаз асасцәеи астудентцәеи ирзеиҭалҳәеит гәырҩала ишьаарҵәырала иҭәу 30-тәи 40-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа рҭоурых 45 шықәса аус шадылулоз, насгьы иара ашәҟәы аҩра дшалагаз. Ахәбатәи акурс сантәаз ажурналистика апрактика ҳәа аҳәынҭқарратә телерадиокомпаниаҟны санааи, убысҟан еиҳабыс иҳамаз Шамиль Хәсен-иԥа Ԥлиа командировкас ишьҭит Калдахәара Амԥараа идырӡыз рахь. 12-ҩык уахык аҩны идәылыргеит Амԥараа, Калдахәара. Абарҭ рҭоурых раԥхьа ианызба, схынҳәны санааи, Шамиль Хәсен-иԥа, ари Калдахәараа, Амԥараа рҭоурыхуп, уа заҟаҩ дырӡыз, ана заҟаҩ дырӡыз, урҭ ишԥарыԥсыхәо? Сара ус ахьаа снырит, агәырҩа сгәаҟны инеит. Сара ус сҳәеит, Шамиль Хәсен-иԥа, сышықәсқәа иахьынӡа снаҭо, абарҭ рымҩа санызаауеит ҳәа. Усҟан лара автор лхаҭагьы лгәы иаанагомызт, мышктәи акомандировка ҳәа амҩа дызнылаз 45 шықәса данызаауеит ҳәа, аха иахьа лара ҿыӷәӷәала илҳәоит, уи аус лара уалԥшьак еиԥш ишлыдылкылаз, иагьышлылшаз анагӡара. Агәра жәгозар, аԥшьбатәи аҵыхәтәантәи ашәҟәы иацы сара атипографиахь иназгеит, иацы аусура ҳалагеит ахыркәшаратә. Сара сыкәша-мыкәша, сҩызцәа, сықәлацәа, сҭынхацәа игәырӷьаҵәа исыдырныҳәалоит, Екатерина Гьаргь-иԥҳа ихбыркәшоума ҳәа. Ԥсаҭа цқьала абарҭ дара зҭоурыхқәа ыҟоу, абарҭ ауаа рҿаԥхьа исҳәоит, ҳақла сус ҭакԥхықәрала инасыгӡеит ҳәа. Ауаҩы зхаҿы аагара уадаҩу, игәыҭшьаагоу ахҭысқәа ргәылоуп арҭ ашәҟәқәа. Харада хара здыз адаҟьақәа рҿы зыӡбахә ҳәоу иреиӷьӡаз ҳҵеицәа ракәын, урҭ рӷьырак ҵарауаан, асовет мчра аагаҩцәан, зыжәлар рҿы зажәа нагаз ракәын. Абри ахьамҭара зцыз ашықәсқәа ыҟамызҭгьы, иахьатәи ҳҭагылазаашьа убри ҳалҵны ҳахьыҟоу, абра аҵыхәтәан ирҳәаз аидгылара ҳәа ажәақәа даара уархәыцратәы иҟоуп. Иага демократиатә принципқәа ҿиозаргьы аҳәынҭқарраҿы, еснагь иара иацу абзиарақәагьы, иара иагугьы уахәаԥшуазароуп. Убри аҟынтәи аҳәынҭқарраҿы имҩасуа иарбан хҭысзаалакгьы, абас ахьамҭара зҿу еснагь ҳазхьаԥшуазароуп аҭоурых аҿы. Хаҭала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Екатерина Гьаргь-иԥҳа. Амҳаџьырра анеилга, Аԥсынра аӡәык-ҩыџьак рыда Аҟәа ақалақь аан ишуԥымлоз, анаԥшцәа, аҭҵааҩцәа Аԥсынра иааны избоз ирҳәон, жьынатә хәлаанӡа Аҟәа ақалақь уалсыр, акамбашьқәа, абатқәа иаҳа лассы-ласс иуԥылоит ауаа раасҭа ҳәа. Абас иҟан иҭацәыз Аԥсынра. Абри иазкны Гьаргь Гәлиа иҩымҭа «Аӡеибафара» иаб иажәақәа ааигоит. Аԥсуаа дырмоуит агәаӷь зҭаз. Хара инаԥшны ахәыцшьа зылшоз аполитикатә напхгаҩы. Абри иҳәамҭа игәырхь даҽакала иӡырган инагӡахеит Нестор Лакоба, Ефрем Ешба, Николаи Ақырҭаа рыбзоурала. Абарҭ рыхҩык ишқәыԥшӡаз, Аԥсынра ҭацәы, иҵарадаз, зынӡаск имаҷны аԥсуаа ахьынхоз русумҭа, рхымҩаԥгашьа, рполитикатә хәыцшьа абзоурала абарҭ ауаа еиқәдырхеит Аԥсынра. Иазгәаҭатәуп Екатерина Бибиаԥҳа акыр шықәса аус здылулоз ахҭысқәа архив аҿы мацара ишылмыԥшаауаз. Лара араионқәеи ақыҭақәеи дырҭааны, харада ибжьаӡыз рҭоурых нарҵаулан иҭылҵаауан, избанзар, зегь реиҳа ихадараны илшьон ауаа ргәалашәарақәа. Лара лԥышәа лыҿҵаауа дахьцо илыцын лыстудентцәа. Екатерина Бибиаԥҳа харада ахара зыдҵаз, ирызкыз ашәҟәы анылыҩуаз, иациит ажәеинраалақәагьы, урҭ руак даԥхьеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентка Мадина Амҷыԥҳа. Оо, ҳаӷеимшхара ианхалаз, хара здымыз ндырҵәаӡеит, аԥсуа ида Аԥсны нхарцаз, раҳәа ццышәқәа ари рҟьаӡеит. Исабаҭәоуп, ҳшьапы ҳнықәгыл, иаҳгәалаҳаршәап индырҵәаз, иҳақәусуп, ҳҽынеидкыла, иаҳҳәагәышьап агәаҟцәа руаз. Шаҟа гәнаҳа, шаҟа рыцҳара еиднакылозеи ари ашәҟәы! Екатерина Бибиаԥҳа илыллыршеит ҳажәлар зықәшәаз арыцҳара ду, ахаҿра аарыԥшра, рлахьынҵадара, баҩхатәра ҳаракыла ацәыргара. Гәында Шьоуаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аибашьра ашьҭахь аамҭа кьаҿк иалагӡаны иаԥҵахаз аусбарҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа. Аԥсуа ҳәынҭқарра арҿиараҟны аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Аԥышәа дызмоу, ззанааҭ иазҟазоу, ихатәроу аиҳабыратә абиԥара, аҭҵаарадырратә наука амаҵ азызуа, иахьатәи рымш ныҳәа азгәаҭара мҩаԥган. Ԥхынҷкәын мзазы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга ашықәсан Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы Владислав Арӡынба ақәҵара инапы аҵаиҩит. Аамҭа уадаҩқәа ирыхганы ари адокумент иазхьаԥшын хышықәса рышьҭахь. Жьҭаарамза 30 1997 шықәсазы раԥхьаӡа акәны иаԥҵахеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аилазаара. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵара Владислав Арӡынба иреформатортә хәыцшьа зырҵабыргуа ус хадоуп. Уи еилкааны иман аҳәынҭқарра аԥеиԥш лашазы, аекономикатә, аполитикатә, акультуратә хьыԥшымразы аҭҵаарадырра иаҵанакуаз. Ишыжәдыруа, Владислав Арӡынба аполитикахь дааит аҭҵаарадырра аҟынтәи. Убри азы даҽаӡәы диеиԥшымкәа идыруан Аԥсны еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә хырхарҭақәа рҿы 10 шықәсала ишьақәгылоз, иҿиоз аҭҵаарадырратә традициа дуқәеи аҭҵаарадырратә ҿыцрақәеи рымч-рылша. Аҳәынҭқарра аԥеиԥш лашазы, аекономикатә, аполитикатә, акультуратә хьыԥшымразы аҵакы ӷәӷәа шааннакыло еилкааны, Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵан аҳәынҭқарраҿ ҭҵаарадырратә усбарҭаны. Академиа анаԥҵахаз арыцхә аҭҵаарадырра иамшны Аԥсны аҳәынҭқарраҿ есышықәса иазԥхьагәарҭоит. Исҳәарц исҭаху убри ауп. Ҳазқәыз ашықәс баша имцеит. Иахьынӡаҳалшоз, иҳадыз ҳадҵақәа ҟаҳҵон, инаҳагӡон. Сара абра иаҵсшьырц сҭахуп, абра аҿарацәа рааӡараҟны даараӡа аџьабаа рбеит академиаҟны аҵарауаа. Ара Егба Ианварби Ели-иԥа, ара Лиосик Ианкәа-иԥа уҳәа, убыс Роман Саид-иԥа, абас аҵарауаа аҿар ирхагылан, аҵарауаа рдиссертациақәа ирацәаны ирыхьчеит. Анаҩсан уи акандидат мацара акәым, адоктортә диссертациагь рыхьчеит. Ари даараӡа акрызҵазкуа усуп академиа аусураҟны. Анаука аҳәынҭқарра ашьаҭаԥҵара иауасхырны иԥхьаӡоуп аханатә аахыс. Иахьатәи аамҭазын анаука амаҵ азызуа аилазаарақәа инарҵаулан аус адырулоит абызшәа, аҭоурых, акультура, аекономика уҳәа рыҭҵаара. Сара излазбо ала, Аԥсны иахьатәи ахадара, абарҭ азҵаарақәа даараӡа еилкаарыла ирызнеиуеит. Уи ус шакәу унарбоит иахьа иреиҳау анапхгара аҟынтәи ихадароу ауаа Аԥсны Ахада инаҩс ҳара иахьаҳҭааз. Уи хымԥада алҵшәагьы ҟалоит, абри ҳара ҳаицәажәарақәа, ҳусеицура. Ааигәа Аԥсны Ахада иусԥҟала Академиа апрезидиум аӡбамҭа инақәыршәаны, астратегиатә зҵаарақәа рцентр ана аструктура ашҟа ииасит. Убри алагьы иуҳәар ҟалоит, академиатә институтқәа рхыԥхьаӡара иацлеит, ушьҭа ааба ҟалеит ҳәа аинститутқәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа амш азгәаҭара ашҟа ааԥхьара рыман аԥыза-министр Владимир Делба, аҵараминистр Хана Гәынԥҳа, Жәлар Реизара адепутат, анаукаҭҵаара аилак ахантәаҩы Инар Саӡба, иара убас аҵарауаа. Атәыла ахада ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҭҵаарадырра амш. Асовет аамҭақәа инадыркны, иахьа уажәраанӡагьы Аԥсны иҟоуп аҵарауаа дуқәа аус ахьыруаз аҭҵаарадырратә институтқәа. Урҭ рдырра ҳарак, рнапы злакыз аус ахь иаадырԥшуаз ақәҵаракры ҿырԥшыгас ирымоуп аҵарауаа қәыԥшцәа. Аҭҵаарадырра акәын еснагь аҳәынҭқарра аҿиареи асуверенитет арӷәӷәареи шьаҭас ирымаз. Ус иаанхоит иахьагьы. Шәара шәџьабааи, шәдырра ҳараки, шәхамеигӡареи ирылҵшәаны иахьа ҳҳәынҭқарраҿы зеиӷьыҟам ала имҩаԥысуеит абызшәеи, аҭоурыхи, аԥсабареи, акультуреи, аҳәынҭқарра аекономикеи уҳәа русхкқәа рҿы аҭҵаарадырратә усурақәа. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәнаукатә усуразы, иҟашәҵо аартра ҿыцқәа рзы. Урҭ ҳаԥсадгьыл аизҳазыӷьара иазкуп. Исҭахуп ижәдыруазарц, Аԥсны анапхгара иҟоу алшарақәа ирҭагӡаны, еснагь аҭҵаарадырратә усбарҭақәа Аԥснытәи аҵарауаа адгылареи ацхыраареи шрырҭало. Акыр иаԥсоу ҳҵарауаа, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аихьӡара дуқәа, ҳаԥсадгьыл аизҳара иацхраауа аҭҵаарадырратә аартра ҿыцқәа. Ҳаҭырла Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аԥсуа ҭҵаарадырратә академиа аспирантцәа ҿарацәа 19-ҩык ыҟоуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Иаадырԥшуа аихьӡарақәа, рдыррақәа реизырҳашьа уеигәырӷьартә ишыҟоу атәы ҳәан. Аиҳабыратә абиԥара зыԥсҭазаара зегь аҭҵаарадырра иазызкыз дрыдныҳәалеит аԥыза-министр Владимир Делба. Для меня на самом деле очень почётно и символично находиться сегодня здесь, среди вас, и отмечать с вами вот этот знаменитый и знаменательный день, День науки. В отношении того, что необходимо повышать мотивацию и стимул для молодых учёных. Да, безусловно, это справедливо, это важно. И я со своей стороны могу вас заверить о том, что ваше обращение, Заур Джотович, поступило на имя главы государства, адресовано для проработки в правительство, и я вам могу сказать, что со следующего года будет принято решение о повышении размера стипендий молодым учёным для того, чтобы они могли. Мы обращаем внимание, что из года в год всё больше и больше, да, людей защищаются. Это же хорошо. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба ихьӡала аҭоурыхтә ҟазшьа змаз, имариам аамҭақәа ирылиааз аҭҵаарадырра алагала атәы зҳәоз адныҳәалара шәҟәы даԥхьеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, анаукаҭҵааразы аилак ахантәаҩы Инар Саӡба. Уважаемый Зураб Джотович, Народное собрание Парламента Республики Абхазия поздравляет с профессиональным праздником вас, ваших коллег, коллективы Академии наук Абхазии, подведомственных научных учреждений и Абхазского государственного университета с Днём науки Республики Абхазия. Во все времена учёные нашей республики были интеллектуальной элитой, отличались беззаветным служением науке, высоким чувством гражданского долга, активным участием в решении важнейших государственных задач. У истоков создания Академии наук Абхазии стояли известные учёные нашей страны во главе с первым президентом Республики Абхазия Владиславом Григорьевичем Ардзинбой. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иахьа иахыҵит 28 шықәса. Аԥҵара зыбзоуроу, ахацыркра зылшара дуқәа аду, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба анаука амш игәаларшәара иазкны имҩаԥыргеит. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы иахыршьаалеит ашықәс иалагӡаны имҩаԥыргахьоу арра аҽазыҟаҵарақәа рлҵшәақәа. Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы Владимир Савченко иазгәеиҭеит аҽазыҟаҵарақәа зегьы алҵшәа бзиа рыманы ишымҩаԥысыз. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны атәылахьчара аминистрра имҩаԥнагахьеит еиуеиԥшым арра-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа 64. Ахылаԥшра ҷыда аҭоуп арратә ԥырҩцәа рзанааҭтә ԥышәа аизырҳара, иара убасгьы еиуеиԥшым архәҭақәа русеицура аҳәаақәҵара. Впервые в этом году было проведено оперативно-тактическое учение в двустороннем формате под руководством главнокомандующего вооружёнными силами, президента страны. С резервными формированиями по подготовке специалистов в течение года проведено порядка 64 тактико-специальных учений. Кроме того, в частях постоянной готовности в плановом порядке проводились тактические учения с подразделениями видов и родов войск вооружённых сил, в том числе и с боевой стрельбой. В этом году значительно повышен уровень воздушной подготовки наших лётчиков. Немало в этом году сделано и в плане развития вооружённых сил, развития их боевого состава прежде всего. Приказом главнокомандующего вооружёнными силами, президента страны в этом году в боевой состав вооружённых сил введено 11 подразделений, предназначенных для выполнения боевых, подчеркну ещё раз, боевых задач в мирное время. Пятнашка аибашьцәа ирҩызшәа аларҵәара змаз аинформациа иашаӡам. Абри атәы иҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра иеиҭаз аинтервиу аҿы абригада акомандаҟаҵаҩ Ахра Аҩӡба. Ари Украина аганахьала иҟаҵоу провокациоуп, хықәкыс иамоу Пятнашка иалоу аибашьцәа рыбжьара аимак-аиҿак рымоушәа ииашам аинформациа ашьҭроуп. Ажәлар ирасҳәар сҭахуп, украинтәи аспецслужбақәа письмақәа нарышьҭуеит интернетла, ирҩуеит, ҳахьӡла авопросқәа шьҭырхуеит, аха уи ус иҟаӡам, авопрос акры ыҟазар, акры ҳамазар, уи сара сықәгыланы сцәажәаны исҳәоит, ҳахьӡла аӡәгьы уаҳа дцәажәаӡом, избан дара зны охранная фирма аартны, уахь ақьаадқәа идыркылон, апаспортқәа ирыԥхьон, нас Қарҭ асаит ҟаҵаны, шәааи ара Украина, аурыс ҳаидгыланы ҳаибашьып ҳәа, нас Аԥсныгьы аписьмақәа рышьҭра иалагеит, убасҟангьы аҩра иаҿуп, избан еилыркаар рҭахуп иҳадгылоу ауаа ргәаанагара, нас уи игәаҭаны ҽа шәҟәқәак ҟарҵап ҳәоуп, уи азыҳәан убри шәазхәыцны, интернетла аӡәы ҳахьӡла акы иҩуазар, уи ҳа ҳакәӡам идырны ишәымаз, избан ҳахьӡла акы ҳҳәар ҳҭахозар, уи ҳа ҳаԥхашьаӡом, письмола инаҳашьҭӡом, ҳақәгыланы ҳцәажәаны иаҳҳәоит. Атомтә станциақәа рыдгьылҵакыра ассоциациа инеиҵыху аилатәара мҩаԥысит аминистрцәа реилазаара ахыбраҿы. Ирылацәажәон иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы афонд имҩаԥнаго аусқәеи аԥхьаҟа аусеицуразы ахырхарҭақәа ралхреи рызҵаара. Афонд ҿыц ақалақьи Ленинградтәи аобласт иатәу Сосновый Бор ақалақьтә округи аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргыларазы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Иара убасгьы Гагра ақалақьи Нововоронеж ақалақьтә округи аиашьаратә қалақьқәа рышьақәыргыларазы амеморандум рыбжьарҵеит. Атомтә станциақәа рассоциациа инеиҵыху аилатәара аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Иара иҳәеит аԥхьаҟагьы аусеицура шацҵахо, афонд имҩаԥнаго аусқәа шыхадоу. Ақалақьқәа рыцхыраара афонд аелектростанциақәа рыдгьылҵакырақәа реилазаара Аԥсны имҩаԥнагахьоу аусқәа маҷым, дара зегьы еиҵагылоу абиԥарақәа реиҵааӡара иацхраауеит. Афонд абзоурала Аԥсны атомтә классқәа хәба аартын, жәларбжьаратәи апроектқәа ҳҿар рылахәуп, аԥхьаҟагьы ҳусеицура аҽшарҭбаало агәра згоит, иҳәеит Владимир Делба. Мы придаём важное значение нашему взаимодействию, видя в нём большие перспективы, и стремимся к расширению форматов партнёрства. Для достижения этих целей уже заключены соглашения о сотрудничестве с благотворительным фондом развития и поддержки абхазо-российских гуманитарных инициатив, а также между городами Пицунда и Курчатов. В развитии сотрудничества в рамках нашего заседания будет подписано соглашение о реализации дорожной карты сотрудничества благотворительного фонда на 2025-2026 годы, открывающие новые горизонты для совместных проектов. Эти решения знаменуют новый этап в развитии партнёрства и демонстрируют нашу нацеленность на ещё большее сближение культур и укрепление добрососедских отношений. Росатом Аԥсны инанагӡо аусқәа маҷым, аиҳаракгьы игәышьҭыхгоуп уи сара стәыла иахьацхраауа, иҳәеит иқәгылараҿы аконцерн Росатом аиҳабы, актәи ихаҭыԥуаҩ Џьумбери Ҭҟьбуча. Иара иҳәеит аиԥыларақәа рымҩаԥгара жәларбжьаратәи аҟазшьа шамоу, иахьа уи иалахәу асасцәа шырацәоу. Ҳара ҳусура алыҵшәа Аԥсны иахьыҟоу краҵанакуеит, аԥхьаҟагьы ҳаҽҳарҭбаалоит. Ҳҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкқәа маҷым, урҭ зегьы рынагӡара ҳҽазаҳшәоит, иҳәеит иара. Своим опытом поделимся. И мы внесём какую-то посильную лепту в развитие этих городов. Безусловно, в последнее время, опять-таки, с помощью Сергея Владимировича в Абхазии какие-то перемены наблюдаются. Я их хорошо вижу, я наблюдаю за ними. И думаю, что и концерн Росэнергоатом, и вся наша атомная отрасль внесут посильную лепту. 80 лет, как отрасль существует. Этот год юбилейный для нас, этот год юбилейный для всего прогрессивного человечества. 80 лет Великой Победы. И хотел бы, чтобы с каждой нашей встречей, с каждой нашей беседой мы чувствовали продвижение вперёд. Иҳәатәуп иара убасгьы, аиԥылараҿы дшықәгылаз аҵараминистр Хана Гәынԥҳа лара дазааҭгылеит Росатом аҵарадырра асистемаҿы алагала атәы, илҳәеит Аԥсны араионқәа рҿы иаартыз атом классқәа иахьа инарҭбааны ахархәара шазыруа. Уахь инеиуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара шырацәоу, арҵаҩцәа ракәзар, рԥышәа аизырҳаразы аусмҩаԥгатәқәа шымҩаԥырго. Аминистр иазгәалҭеит еиԥш зеиԥшу атомтә классқәа Аԥсны араионқәа зегьы рҿы еиҿкаазгьы алыҵшәа бзиа шыҟалоз атәы. Открытие атом-классов — это значительный шаг в модернизации естественно-научного образования. Мы уже видим высокую степень их полезности. В рамках проекта «Школа Росатома» на территории Абхазии открыты пять современных атом-классов. Это два класса в городе Пицунда, это в городе Сухум на базе средней школы номер 2, это в Тамышской средней школе открыт атом-класс и в городе Ткуарчал. Безусловно, для обеспечения равных возможностей для талантливых детей нашей страны, которые проявляют интерес к естественно-научным дисциплинам, нам очень хотелось бы иметь подобные классы, хотя бы по одному атом-классу в каждом районе нашей страны. Аиԥылараҿы иҳәан, егьырҭ араионқәа рҿы атом классқәа раартра азҵаара ишазхәыцуа атәы. Ажәахәқәа ҟазҵоз ззааҭгылоз азҵаарақәа маҷмызт, иалацәажәон русура. Иҳәатәуп иара убасгьы, аизара ду аҳәаақәа ирҭагӡаны Афон Ҿыц ақалақьи Ленинград аобласт иатәу Сосново-Борттәи ақалақьтә округи аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргыларазы аиқәшаҳаҭра ақалақьқәа рхадацәа рнапы шаҵарҩыз. Иара убасгьы Гагра ақалақьи Нововоронеж ақалақьтә округи аиашьаратә қалақьқәа рышьақәыргыларазы амеморандум рнапы аҵарҩит. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рырҿиараҿы илагалазы аԥыза-министр Владимир Делба ианашьан Урыстәыла атомтә усхк 80 шықәса захьӡу амедал. 2025–2026 шықәса рзтәи амҩақәҵаратә хсаала анагӡаразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит АТР АЕС афонди Аԥсны Урыстәылатәи агуманитартә ԥшьгамҭақәа рырҿиареи рыцхыраареи рзы агәыҳалалратә фонди. Аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥснытәи афонд анапхгаҩы, акультура министр Даур Ақаҩбеи, афонд АТР АЕС ахантәаҩы Андреи Захарцеви. Аилатәара ахыркәшамҭаз ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аҩбатәи абжьара ашкол аҿы аиҭарҿыцрақәа рышьҭахь атом класс аатит. Ҳаамҭа иақәшәо интерактивтә мыругақәа рыла еиқәыршәоуп. Ашкол адиректор Ирина Паверскер лажәақәа рыла, Урыстәыла Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко аҵара ахьиҵоз ишкол акомпиутер ҿыцқәа ҳамҭас иеиҭеит. Аконцерн Росэнергоатом акорпоративтә функциақәа рзы адиректор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Џьумберт Кьбучаа иҳәеит атом классқәа хәба ҳреспубликаҿы ишаарту. Атом класс иреиӷьу аҵаҩцәа. Хәҩык ашықәс ҿыцтәи аԥсшьара мшқәа Москва ирхыргарц азы ааԥхьарақәа ранашьан. Џьумберд Қьабучаа ашкол хәыҷқәа Росэнергоатом иаҭаарц ажәалагала ҟаиҵеит. Амонументалтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа ишәгәаланаршәоит Очамчыра ақалақь аҿы иқәыргылахо Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь искульптура иреиӷьу апроект ҳәа жәларбжьаратәи аицлабра шымҩаԥгахо. Ҿҳәарас иамоуп ҳазҭало ашықәс жәабранмза 2-нӡа. Инарҭбаау аинформациа кьыԥхьуп Аԥсны акультура аминистрра асаит аҿы. 19-тәи ареспубликатә арра-спорт хәмаррақәа «Аиааира аҳәаақәа ирҭагӡаны» ашкол хәыҷқәа рыбжьара ҳреспубликаҿы аицлабрақәа мҩаԥысуеит. Сынтәа дара ирызкуп Владислав Арӡынба 80 шықәса ихыҵра. Аицлабрақәа ахԥатәи амш азы рдыррақәа аадырԥшит абас еиԥш иҟаз адисциплинақәа рҿы: автомат аҟынтәи ахысра, аграната аршәра. Шьыжьнаҵы аҵара аминистр Хана Гәынбеи аицлабрақәа ирылахәызи Владислав Арӡынба ихьыӡ зху амемориалтә комплекс аҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Аҵара аминистрра еиҿнакааз аусмҩаԥгатә еизнагеит аа-командак Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи. Иара мҩаԥысуеит жьҭаарамза 28 инаркны абҵарамза 1-нӡа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахәаша жьҭаарамза 31 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 6-11, ҽынла 16-21 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.